Hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv YouTube, mas hnub no kuv yuav hais txog tej kab li kev cai uas peb Hmoob ib txwm coj thiab ua, tab sis yog ua cas peb cov ntseeg Yexus ho tsis coj tsis ua ntxiv lawm. Kuv nyeem ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv Lukas tshooj 12, nqe 51 rau nqe 53, tus Tswv Yexus hais li no: Nej txhob xav hais tias kuv coj kev thaj yeeb los rau ntiaj teb. Kuv qhia rau nej hais tias tsis yog li ntawd, tab sis yog kuv coj txoj kev sib tawg los. Txij no mus, tsev neeg uas muaj tsib leeg yuav sib tawg, peb leeg tawm tsam ob leeg, thiab ob leeg tawm tsam peb leeg. Lawv yuav sib faib, txiv tawm tsam tub, tub tawm tsam txiv, niam tawm tsam ntxhais, thiab ntxhais tawm tsam niam, niam pog tawm tsam nyab, thiab nyab tawm tsam niam pog. Cov lus no mas yog tus Tswv Yexus ua tus hais ntag thaum nws los qhuab qhia thiab nyob rau lub ntiaj teb no. Yog ua cas cov lus Vaj Yexus hais no cia li tshwm los ua qhov tseeb? Vim muaj tej yam zoo li no. Yav dhau los ces peb sawv daws yeej ntseeg dab, ntseeg hais tias teev dab ces dab yuav pab, dab yuav cawm, ces peb thiaj li teev dab rau hauv vaj hauv tsev, tsis hais dab xwm kab, dab ncej tas, dab qhov cub qhov txos. Tab sis tom qab no thaum peb ho los paub Vajtswv ntuj, huab tais ntuj tus uas tsim ntuj tsim teb, tsim hnub tsim hli, tsim hnub qub, tsim toj roob hauv pes, tsim dej hiav txwv, tsim peb noob neej, tsim tsiaj txhu 120 tsav, peb thiaj los ntseeg tus Vajtswv no. Ces thaum peb los ntseeg tus Vajtswv no mas phau ntawv Vaj Lug Kub uas yog Vajtswv cov lus qhia peb noob neej tau txwv ntau yam hais tias yog peb los ntseeg Vajtswv lawm mas kom peb txhob ua tej yam ntawd lawm. Ces yog li no, thaum leej txiv thiab leej niam ntseeg, ces nkawd yuav los mus coj txoj tshiab li Vaj Lug Kub qhia, ces nkawd yuav tso ntau yam txoj qub pov tseg tsis ua lawm, ces tsis haum tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv. Lossis tej zaum tus tub tus nyab no los ntseeg Vajtswv, niam pog txiv yawg ho tsis tau ntseeg, ces tub nyab tsis kam ua txoj qub lawm, tub nyab yuav ua txoj tshiab raws li Vaj Lug Kub qhia xwb, ces thiaj li tsis haum xeeb nrog niam pog thiab txiv yawg. Ces yeej yog li Vaj Yexus hais no, txawm yog tsev neeg tsib leeg xwb los tej zaum ob leeg yuav tsis haum nrog peb leeg, peb leeg tsis haum nrog ob leeg, tej zaum txiv tsis haum tub, tub tsis haum txiv, niam pog tsis haum nyab, nyab tsis haum niam pog, vim ib tug los ntseeg Vajtswv ces nws yuav coj raws li Vajtswv qhia, ho ib tug ces nws ho tseem ntseeg kev cai dab qhuas li peb Hmoob, ces nws yuav ua txoj qub li peb Hmoob ib txwm ua. Ces yeej yog li Vaj Yexus hais no, hais tias kuv los ces tsis yog coj kev thaj yeeb los rau nej, ntshe yuav coj kev sib tawg los rau nej. Mas peb yeej pom tias tau tshwm sim li ntawd rau peb lub neej tiag. Yog ua cas cov ntseeg Yexus ho xum mus coj raws li Vaj Lug Kub qhia, es ho xum muab Hmoob tej kab li kev cai uas peb Hmoob poj ua tseg yawm ua cia, peb twb coj li ntawd los ntev ntev, yog ua cas peb mus ntseeg Yexus peb ho muab tej ntawd tso pov tseg lawm? Nws muaj tej yam li no rau peb paub hais tias culture lossis วัฒนธรรมสังคม uas peb Hmoob hu ua kab li kev cai, mas yog tshwm los ntawm yus txoj kev ntseeg, tshwm los ntawm yus qhov religion lossis yus qhov xa xa nas. Ces yog yus qhov xa xa nas qhia kom yus ua li no, yus ua li ntawd ntau xyoo ces txawm cia li dhau ua yus qhov culture, yus qhov วัฒนธรรมสังคม lawm xwb. Yog vim li no no ces cov coj kev cai hauj sam lossis Buddhism, lawv thiaj li muaj lawv kev cai uas lawv hu ua Buddhist culture. Cov ntseeg Islam no los lawv txoj kev ntseeg Islam ntawd qhia kom lawv coj thiab ua li cas, ces lawv pheej ua li ntawd ntau ntau xyoo ces dhau ua lawv qhov culture, lawv qhov วัฒนธรรม, ces nws thiaj li hu ua Islamic culture. Cov ntseeg Yexus los muaj tej qhov Vaj Lug Kub tsis pub peb ua, tej qhov Vaj Lug Kub ho kom peb ua, peb pheej coj thiab ua raws li Vaj Lug Kub qhia ntawd ntau tiam ces txawm dhau ua peb qhov culture, วัฒนธรรมสังคม, Christian culture. Vim li no no ces peb thiaj pom hais tias cov tseem coj kev cai dab qhuas li peb Hmoob no ces peb ib txwm ntseeg li ntawd hais tias poj ua tseg yawm ua cia, ces cia peb coj thiab ua li ntawd no ces peb thiaj ua thiab ua ces yam peb ua ntawd dhau los ua Hmoob culture lossis dhau los ua Hmoob tej kab li kev cai. Tab sis Hmoob tej kab li kev cai ntawd mas tshwm los ntawm Hmoob txoj kev ntseeg dab. Thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm ces ntau yam ntawm Hmoob txoj kab li kev cai cuam tshuam peb phau Vaj Lug Kub tag nrho. Peb phau Vaj Lug Kub tsis pub ua tej yam ntawd rau qhov tej yam ntawd mas yog kev cai dab qhuas lawm, yog hwm dab lawm tsis yog hwm Vajtswv no ces peb cov ntseeg Yexus thiaj li tso tseg ntau yam. Ob nqe Vaj Lug Kub uas txwv peb cov ntseeg Yexus es peb thiaj li pheej tsis kam mus ua tej qub kev cai, kev cai dab qhuas mas yog ob nqe no. Thawj nqe yog Khiavdim tshooj 20 nqe 4 mus rau nqe 6, nws hais li no: Nej tsis txhob puab mlom lossis ib yam dab tsi rau nej pe hawm uas zoo li tej yam uas nyob saum nruab ntug. Ces koj saib, yeej muaj cov neeg uas lawv yeej pe hnub qub pe hnub pe hli tej ntawd li, ces Vaj Lug Kub no thiaj txwv li ntawd. Tej yam uas nyob hauv ntiaj teb no, Ib yam li peb Hmoob lawv yeej pe ntoo xeeb, pe pob zeb, pe dej tsaws tsag, pe yam ua yam no, ces Vajluskub yeej tias tsis pub peb pe hawm tej yam ntawd li thiab. Thiab peb tsis txhob pe hawm tej yam uas nyob hauv qab thu dej. Nyob hauv qab thu dej ces tshwj xeeb yog zaj yom. Ces peb pom hais tias Suav, Nyab Laj, Thaib mas lawv coj txoj kev cai hauj sam no mas zoo nkaus li lawv tus vaj tswv mas yog tus zaj li xwb lauj. Koj mus rau lawv tej vaj tej tsev loj, mus rau lawv tej vaj hauj sam mas yog lawv ua tus zaj xwb. Nej tsis txhob pe lossis tsis txhob teev tiam tej ntawd, vim tias kuv yog tus Tswv, nej tus Vajtswv, kuv khib khib nej. Kuv teem txim rau cov neeg uas ntxub kuv, thiab teem txim rau tej me nyuam txog peb plaub tiam neeg vim leej txiv txoj kev txhaum. Tab sis kuv qhia kuv txoj kev hlub rau tsheej txhiab leej neeg, cov uas hlub kuv thiab ua raws li kuv tej lus qhia. Ces ua li kuv hais, tos li peb los ntseeg Vajtswv lawm es peb ntshai rov qab mus teev dab, peb ntshai rov qab mus ua tej yam qub kev cai, los vim Vajtswv txoj lus no tau hais li no hais tias txwv tsis pub peb mus pe hawm, tsis pub peb mus teev tiam ib yam dab tsi li lawm. Ces peb tseem mus ua li ntawd ces peb ua rau Vajtswv chim. Vajtswv khib khib peb li ib tug leej txiv nws hlub nws tus poj niam, nws khib khib nws tus poj niam. Mas qhov uas peb rov qab mus teev dab mus ua tej yam uas yog ua rau dab no ces zoo li ib tug poj niam uas muaj txiv lawm pheej rov qab mus tham nws tus qub hluas nraug. Vajtswv khib khib peb li ntawd mas Vajtswv tsis xav pub peb pheej rov qab mus ua tej kev cai dab qhuas no. Yog peb leej twg pheej ua txhaum ua txhaum li ntawd ces Vajtswv suav tias tus ntawd yog tus ntxub Vajtswv, tsis kam ua li Vajtswv hais, es yeem mus ua txoj qub. Yog li ntawd ces Vajtswv suav tias yog ntxub Vajtswv. Cov leej txiv uas tau ua txhaum ua txhaum no mas Vajtswv yuav teem txim rau nws, teem txim rau nws tej me tub me nyuam txog peb plaub tiam neeg. No ces peb ntshai Vajtswv, peb thiaj li tias, yog kuv twb paub tus Vajtswv no lawm mas kuv txhob ua rau Vajtswv chim, txhob ua rau Vajtswv tu siab, rau qhov Vajtswv yog tus uas khib khib kuv li. Kuv zoo li ib tug nkauj nyab uas Vajtswv hlub hlub, mas Vajtswv tsis xav pub kuv rov qab mus ua tej kev txhaum kev txhaum ntawd. Thiab ib nqe Vajluskub ntxiv mas yog 1 Kauleethaus tshooj 10 nqe 20 rau 22 hais li no: Kuv hais tias tej uas cov tsis ntseeg muab fij ntawd yog lawv fij rau dab, tsis yog fij rau Vajtswv. Kuv tsis xav kom nej muaj feem rau dab. Nej haus tsis tau tus Tswv lub khob thiab dab lub khob. Nej noj tsis tau saum tus Tswv lub rooj thiab dab lub rooj. Nej yuav ua kom tus Tswv khib nej no los? Nej muaj zog dua nws los? Ces nqe Vajluskub no los hais li thawj nqe thiab, hais tias thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm ces yam uas yog dab li peb txhob ua lawm. Es tej tsiaj tej txhu uas peb kwv tij neej tsa Hmoob ua, peb muab tua, peb muab fij rau dab lawm, tsis hais ua neeb ua yaig lossis thaum tus tuag tuag lawm es peb muab tus tsiaj ntawd ntawg muab cob rau tus tuag ua ntej peb muab tua no los tus tsiaj ntawd twb muab cob rau dab lawm, yog dab tug yog dab li lawm. Ces yog li no Vajtswv thiaj li tias Vajtswv tsis xav pub kom peb noj saum Vajtswv lub rooj thiab dab lub rooj, haus Vajtswv lub khob thiab dab lub khob, tsuas pub peb txuam yuaj rau dab lawm. No ces peb cov ntseeg Yexus peb thiaj caiv tej no, mas tsis yog peb mus lawb dab es peb cia li ntxub tej kwv tej tij, cais tej neej tej tsav, es tsis hlub lawv tsis pab lawv lawm. Kev sib hlub ntawm nqaij tawv, raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus, raug ntes raug khi, yuav ua vaj ua tsev, yuav tshais chaw, yuav nyaib vaj nyaib tsev, yuav yuav tsheb, yuav yuav tsev li ub li no, me nyuam raug txim es yuav sib pab yuav mus tso. Tej yam ntawm nqaij tawv no ces peb yeej pab peb tej kwv tej tij uas tsis tau lawb dab ntawd peb yeej tsis caiv. Tab sis yog yam twg yog yam uas txuam dab kiag no ces peb yeej thov nej zam peb tiag tiag, txhob yuam peb mus ua tej ntawd lawm, rau qhov yog peb ua tej ntawd ces peb tus Vajtswv tsis txaus siab rau peb tiag tiag, nej txhob yuam peb lawm. Rau qhov niag uas peb los mus ntseeg Vajtswv no mas tsis yog peb cia li xav tso tej kwv tej tij lossis tso peb Hmoob tej qub li kev cai pov tseg. Qhov uas peb mus lawb dab mus ntseeg Vajtswv no mas yog muaj mob muaj nkeeg, txiv neeb txiv yaig yeej kho kawg txuj, tsis zoo zoo tsis tau, tus mob yeej yuav tuag tiag tiag. Ces peb thiaj li mus hu cov ntseeg Yexus tuaj thov Vajtswv rau na, tus mob zoo kiag lawm. Ces yog li ntawd no ces peb kawg mus ntseeg Vajtswv xwb, es peb yuav tau tso txoj qub pov tseg. Thiab ntxiv mus muaj tej yim mas yug tsawg tus me nyuam los tuag tas li, tab sis hnub uas mus ntseeg Yexus kiag lawb dab kiag, txhua tus me nyuam uas yug tom qab ntawd ciaj tag nrho. Dab tsim txom peb npaum li no, peb thiaj li los ntseeg kiag tus Tswv Yexus ces tej yam ntawd dhau tag nrho. Me nyuam yug tsawg tus ciaj, muaj txoj sia nyob ua neej nyob ntag. Peb yeej yog raug dab tsim txom txaus, peb thiaj li tso dab pov tseg thiab peb thiaj los ntseeg Vajtswv. Txawm yog peb teev tej dab vaj dab tsev los thaum kawg tej dab vaj dab tsev no yeej tsis pab peb. Muaj ntau zaus ces txiv neeb tseem qhia tias tus uas muab peb tus ntsuj plig muag rau dab lawm twb yog dab vaj dab tsev muag ntag. Nej cov uas tseem teev dab los kuv ntseeg hais tias nej yeej paub tej no zoo tshaj. Muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob raug tsim txom Nyab Laj teb, khiav tuaj teb chaws Amelikas no, nws nrog kuv tham, nws hais tias Qhov uas nws los ntseeg Vajtswv mas yog dab tsi txo nws kawg nkaus li. Nws mus ua liaj ua teb, mus ua hauj lwm mas ntim su mus, txog thaum yus los nthuav yus pob su noj no yog kam xwb. Muaj ib zaug ces cia li muaj ib tug nab loj heev, ntshe hais li ntawd ntshe luaj plab hlaub los luaj ncej puab nyob saum nws lub nthab. Nws thiaj li hliav xyoob ces nws nkaug tus nab ces tus nab ntshav txawm txua thiab nab nplawm nab nti saum lub nthab, nab nplawm ua rau lub ruv tsev yaws hlo, tus nab poob kiag saum ruv tsev nrov poog rau pem kwj tse. Tus nab yeej ncho ntshav ntub thoob lub plag tse li. Tab sis nws tawm plaws mus nraum zoov mus nrhiav tus nab nraum kwj tse na tsis pom tus nab li. Tsis muaj ib teev ntshav los lub ruv tsev, tsis muaj ib teev ntshav yuav poob rau nraum zoov li. Mas ua rau nws ntshai kawg nkaus. Nws thiaj li nug hais tias puas yuav muaj ib txoj hau kev uas yuav cawm tau nws tawm ntawm dab txoj kev tsim txom li no. Lawv thiaj qhia tias kawg los ntseeg Yexus xwb, tab sis thaum ntawd twb tsis tau muaj cov Hmoob ntseeg Yexus nyob rau Nyab Laj teb. Ces nws tseem mus rau Suav teb ntau hnub mas mus nrhiav tau ib tug xib hwb Suav nyob Suav teb, thov Vajtswv rau nws thiab coj nws txais yuav tus Tswv Yexus, ces nws thiaj li rov qab los rau Nyab Laj teb. Txij thaum ntawd los rau niaj hnub nim no, dab yeej tsis hem nws ib zaug li lawm. Nws tus kheej thiab tej me tub me nyuam yeej loj hlob mos nyoos, yeej ua lub neej tshav ntuj nrig. Tab sis vim nws ntseeg Yexus ces nom tswv Nyab Laj tsim txom heev, es nws thiaj li khiav tuaj rau Thaib teb thiab nom tswv Amelikas thiaj tos nws tuaj rau teb chaws Amelikas no lawm. Ces ua li kuv hais, qhov uas peb los ntseeg Yexus no tsis yog peb nyob nyob peb lam dhuav peb Hmoob tej kab li kev cai, peb ces muab tso tseg, es peb nim tawm tsam tej kwv tej tij, peb yuav mus lawb dab, es mus ua Amelikas kev cai. Kev cai ntseeg Yexus no tsis yog Amelikas kev cai. Kev cai ntseeg Yexus no yog ntseeg Huab Tais Ntuj tus tsim koj thiab tsim kuv, tus tsim peb noob neej, peb thiaj li los ntseeg xwb. Ces yog no thaum peb los ntseeg tus Vajtswv no lawm, nws hlub peb thiab pab peb npaum no lawm no ces ua li kuv thiaj pheej hais rau tej phooj ywg, yog yus yog ib tug neeg uas muaj hlwb, ib tug neeg uas paub tab, ces yus yeej tsis thim rov qab mus coj kev cai dab qhuas ib zaug li lawm. Yus paub tias dab tsim txom yus npaum li ntawd, es yus tus Vajtswv hlub yus npaum li no, yus muaj qab hau dab tsi tseem yuav thim rov qab mus coj dab? Ces yog no peb thiaj li nyob ruaj rau ntawm txoj kev ntseeg. Nej cov uas tsis tau ntseeg los kuv paub tias nej yeej muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav cov uas mus ntseeg Vajtswv lawm, es lawv thiaj li nyob ruaj rau txoj kev ntseeg thiab thiaj li tsis thim. Yog lawv ntseeg Vajtswv li ntawd lawm es nej ho tsis tau ntseeg no ces tsis txhob pheej thuam lawv, pheej cem lawv, pheej liam tias lawv cais kwv cais tij cais neej cais tsav li ub li no. Lawv yeej tsis xav cais, lawv tsuas cais tus dab xwb. Tab sis mas peb Hmoob tej kab li kev cai ces pheej yog kev cai ua rau dab xwb xwb. No ces peb cov ntseeg Yexus lawm thiaj li tsis xav tuaj koom nej xwb, tsis hais hu plig, khi tes, ua neeb, lwm qaib lwm sub, fiv yeem pauj yeem, ua nyuj dab npua tais, ua npua dab roog los mus rau ntees ploj ntees tuag, los nej xav kom peb sawv daws tuaj nrog nej tais yaj khaum ceeb khaum, haus dej haus cawv, tuaj xyom tuaj pe. Thaum uas txiv xaiv tuaj hais xaiv, pe cov neeg uas tuaj pab dej pab num, coj nyiaj coj txiaj tuaj pab rau lub ntees tuag, saib looj mem saib mem toj, laig tus tuag. Tej yam no ces thaum peb los ntseeg Vajtswv ces tej no yog kev cai dab qhuas. Ces yog li no cov ntseeg Yexus lawm peb thiaj li tias, o, yog no ces yog nej tsis tau los txais yuav peb tus Vajtswv ces nej ua nej. Tab sis mas peb twb txais yuav Vajtswv los mas thov nej txhob yuam peb mus ua qhov ntawd. Tshoob kos los tib yam, peb yeej tsis xav haus cawv, peb tsis xav pe, rau qhov ua li nqe Vaj Lug Kub pog tas kuv nyeem no peb mloog, Vajtswv yeej txwv tsis pub pe ib yam dab tsi, tsis hais saum nruab ntug, tsis hais hauv ntiaj teb no lossis hauv hiav txwv lossis hauv qab thu dej, mas Vajtswv tsis pub peb pe ib yam dab tsi, tsuas pe hawm Vajtswv tus tsim ntuj tsim teb xwb. Ces yog no peb tuaj yuav nej tej ntxhais uas tsis tau ntseeg Vajtswv los nej yuam kom pe tej dab xwm kab, yuam kom pe dab vaj dab tsev, yuam kom pe tej pog tej yawg tej niam tej txiv uas tuag mus ua dab lawm. No ces peb cov ntseeg Yexus peb thiaj li tias, o, thov tiag tiag los peb yuav pab nej txhua yam, tab sis qhov yuav ua dab tiag tiag mas txhob yuam peb, txhob khoom peb, txhob tswj peb rov qab mus ua dab lawm. Yog ua li ntawd ces cuag nkaus li cov teb chaws koom sam uas nom tswv pheej yuam tej pej xeem, kom tej pej xeem mus ua tej yam uas pej xeem tsis xav ua. Qhov niag uas haus dej haus cawv los peb yeej paub lawm hais tias tej tus tsis haus cawv yog vim nws muaj mob tawv vwm pom, nws muaj teeb meem rau rau pom, muaj teeb meem rau plawv pom, tej ntawd kws tshuaj tsis pub nws haus dej haus cawv. Ces yog no peb txhob yuam. Dua li ntawd nws qhov xa xas naj txawv yus qhov, tej zaum nws coj kev cai Christian, nws coj kev cai Islam, ces yog no nws qhov kev ntseeg ntawd txwv tsis pub nws haus cawv no ces peb yuav tsum hwm tus neeg ntawd, es peb tsis txhob sib thuam hais tias, o, yog tsis ua li peb Hmoob mas ruam dhau heev, npab nauj dhau heev, koj rhuav kuv ces kuv rhuav koj, koj cem kuv ces kuv cem koj, koj saib taus kuv kuv thiaj saib taus koj, koj hwm kuv ces kuv thiaj hwm koj. Ces ua li pog tas kuv twb hais ua ntej lawm, kuv mus koom rooj mov, es yawg cev cawv rau peb haus ntawd kuv tias kuv tsis haus, txawm sib tsaws kuv hais tias peb mas lam txawj ntaub txawj ntawv xwb, peb ruam heev, peb tsis paub Hmoob tej kab li kev cai. Paub thiab tsis paub los kom yus to taub hais tias koj caw luag tuaj muaj txiaj muaj ntsig, luag yog koj tus qhua, koj yuav tsum hwm tau luag, saib taus luag. Koj txhob hais lus li ntawd, koj hais lus li ntawd ces Txhob npau suav uas lwm zaus koj caw luag yuav tuaj koom koj lawm. Koj tua twm noj luag twb tsis tua lawm. Nyob teb chaws no tsis yog peb pluag pluag peb xav tau noj koj rooj mov. Peb tuaj vim peb hwm koj, peb ho caw koj tuaj los peb xav tias koj tuaj ces koj hwm peb koj thiaj tuaj. Ces yog li no qhov uas peb caw neeg tuaj rau peb pluas mov mas kuv thov ntuas peb sawv daws li no, tsis hais peb cov ntseeg Yexus los nej cov tsis tau ntseeg. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj puv tsev, yus tsuas hais rau luag tias kuv yog tus coj kev cai qub na, peb tseem ua me ntsis kab ke, ces nej sawv daws tuaj txog lawm zoo siab heev nej tuaj na. Ces tus uas haus tau dej tau cawv muaj npias muaj cawv nyob ntawm rooj yeej meem haus, tus uas haus tsis tau los muaj kas fes, muaj thi, muaj dej dawb nyob saum rooj, es txiv hmab txiv ntoo noj tau yam twg haus yam twg los yeej meem haus, es nyob ntawm ko tos peb ua tej kab ke dhau ces peb mam noj mov na. Qhov no mas thiaj yog yus hwm yus cov qhua. Peb cov ntseeg Yexus los tib yam, peb ho caw sawv daws tuaj puv vaj puv tsev los peb txhob mus thuam luag. Yuav tsum hais rau tias o kuv yog tus ntseeg Yexus, mas xib hwb lawv tuaj ntawm no, es peb tseem ua me ntsis kab ke txog kev ntseeg, ces nej sawv daws tuaj lawm ces kuv yog tus ntseeg Yexus, tsis muaj dej muaj cawv na, tab sis muaj dej dawb, muaj kas fes, muaj thi nyob saum rooj, muaj txiv hmab txiv ntoo, yeej meem noj, khaws yeej yog khaub noom ko noj, es tos tib pliag peb ua tej kab ke no tag ces peb mam noj rooj mov. Es qhov no mas thiaj yus hwm yus cov qhua uas yus caw tuaj ntawd, rau qhov ib txhia mas luag coj kev ntseeg txawv yus, ib txhia mas luag muaj mob muaj nkeeg, tus doctor txwv luag yam ub yam no. Ces yog no peb txhob khoo luag, luag noj tau yam twg los noj, es yus tsuas ua tsaug qhov luag tuaj koom yus. Qhov no mas thiaj yog Hmoob paub tab, tiam no mas yog tiam 21, es peb ua neeg li tiam 21, es tsis txhob tias yus yog ib tug Hmoob uas haus cawv, ces caw sawv daws tuaj rau rooj mov ces txhua leej txhua tus yuav tsum haus yus khob cawv xwb, tsis haus yus khob cawv mas nim tsis nab thwm yus lawm, nim tsis yog kwv yog tij mas thiaj tsis haus yus khob cawv. Npej no yog npej lab xab maim dhau lawm, peb nyob rau tiam 21, peb tsis txhob mus yuam neeg lawm. Es thov Vajtswv foom hmoov rau peb cov ntseeg kom peb sawv daws hwm cov kwv tij neej tsa uas tsis tau ntseeg Vajtswv, txhob thuam thuam lawv. Yog Vajtswv hu lawv thaum twg lawv yeej los ntseeg thiab. Ho peb cov uas ho tsis tau ntseeg Vajtswv los nej txhob thuam thuam peb cov ntseeg. Ua li pas tas kuv hais, yog hais tias dab tsis txov nej hnub twg, nej yuav kawg los nrhiav peb tus Vajtswv xwb, Vajtswv thiaj yog tus uas cawm tau nej. Es yog no txhob thuam thuam cov ntseeg Vajtswv, txhob thuam thuam huab tais ntuj Vajtswv tus uas tsim koj. Peb txhaum rau noob neej ces peb daws tau, tab sis peb leej twg txhaum rau Vajtswv ces tsis muaj leej twg yuav daws tau nws. Ces yog no thov Vajtswv foom hmoov rau peb kom peb ua ib co kwv tij neej tsa Hmoob uas sib hlub sib pab, es txhob yuam. Thov Vajtswv tus coj nrog thiab foom hmoov rau peb sawv daws. Ua tsaug ntau.